Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 23 May 2025. Takhalani pompo mumvesere modekha. The DC, kuyimirira Malawi, kuwalankhulira Malawi mosayang'ana mtundu wa munthu, mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chigawo, osayang'aniranso chipani cha munthu, kungolankhula chilungamo. Lero tilankhula zambiri zokhuzana ndi ku PAC, msonkhano wa PAC umene udachitika ku Blantyre masiku 3 apitawo. Amalawi, mudziwe tchutchutchu, kodi msonkhano umenewu udapindulira chani dziko, ndipo udali wa chani, ndipo ma delegates kapena dziko likufuna chani? Anthu adalankhulanji? Nanga ife okuyimirirani, omenyera maufulu, tidalankhulako chani kumeneko? Koma mwina tisanapite kumeneko, ndakufuna ndikukumbuseni Amalawi kunena kuti 10 June, siku lovuta kwambiri munyengo, siku lovuta kwambiri mmoyo wathu, likuyandikira, pamene tidaluza vice president ndi anthu ena 8 kuchikangawa. Pakana lero mayankho kulibe, anthu sadadziwe chimene chidachitikacho. Ndakufuna ndikupempheni inu Amalawi kuna kulikonse kumene muli, kuti kuchokera lero kukafika pa 10 June, tiyeni tikumbukire moyo wa Saulos Chilima, tiyeni tikumbukire zimene zabwino zimene adachita, komanso kusakasaka mayankho kuchokera kwa Mulungu, kuti zivute zisavute, chilungamo chizadziwike. Nkhani zazikulu-zikulu, monga mmene ndanenera, ni nkhani yokhuzana ndi PAC, msonkhano wa PAC umene cholinga chake kudali kusakasaka njira zabwino zokuti chisankho kuno ku Malawi chizayende mwabata ndi mtendere, mopanda chinyengo. Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndikutengereni kuja kumachedwa ku army, ku polisi, ku prison, kumene anthu akuzunzika koopsa. Ukayang'ana nkhani ya ma house allowance, ukayang'ana nkhani ya madzi ngati kumvera ku battalion, ukayang'ana nkhani ya welfare ya asilikali, pena paja umakhala phe ndikumaganiza kuti koma asogoleri athu amawaganizira asilikali? Asogoleri athu amakhala ndi umunthu? Ndalama imene akulandira msilikali wa army, ndalama imene akulandira wa polisi, ndalama imene akulandira wa prison, ndikuona even nkhani ya ma promotion mmene akupangira, kungosankha okhaokha aku Central Region, azibale awo, pena umakhala phe ndikunena kuti koma kuno ku Malawi anthu sitimakondana. And uthenga wanga mamawa uno ukupita kwa President Chakwera, ukupita kwa mkulu wa army, wamkulu wa polisi komanso wa prison, kuti pena pake muzitha ndi kukhala ndi mtima wachifundo, mtima wokonda asilikali, chifukwa pain imene mungamve inu ndi imenenso amamva anthu amenewa. Kuba kwachuluka kwambiri, makamaka ku army, kuba kwachuluka kwambiri ku polisi, ndipo simukuganiziranso lokulabada. Kalekalero tinkamva kunena kuti amene amaberedwa ndalama zawo ndi apolisi okhaokha, akakagwira ntchito kwina kwake, akamabwerako akumatenga ndalama kumapereka kwa mabwana. Koma tikunena pano, mayeso a standard 8 amene alembedwa posachedwa pompano, inu a MANEB mudziwe, komanso president amene muli commander in chief mudziwe kunena kuti army aberedwa ndalama zawo. Exercise imene yolembesa mayeso inali yokuti msilikali wina aliyense alandire 550,000, koma tikunena pano aliyense wapasidwa 300 300, kusonyeza kuti 250 waberedwa. Anti tikayang'ana nambala ya asilikali imene anakayang'anira mayesowa ku army kokha, ndekuti ndi 28 miliyoni imene yabedwa, imene yagawanidwa, agawana mabwana. Iziti tikungolankhula za kumvera battalion. Mvera battalion ndi mbali imodzi ya asilikali, dera limodzi limene kukuzunzika asilikali. Asilikali amagwirira ntchito kumene koko kungolimba kuti nanga ine nditani, koma si malo amenenso ali very very conducive kuti msilikali akhoza kugwirako ntchito, chifukwa tikunena pano, ngakhale tidanena mbuyo muzodandaula za madzi, boma kapena asilikali kapena akuluakulu or office of the president of cabinet and cabinet akulephera kugula mapamputu amazi. And kumene kuku ena mabanja awo asa ali gwedegwede kufuna kutha, chifukwa azimayi akuzunzika kuti akapeze madzi, failing kugula mapampu, mapamputu. And yet daily akumaba akuluakuluwo ndalama, ndalama daily, ali pa msewu kuyendera. And yet kumvera battalion kulibeko madzi. Even olo ma house allowance, aliyense anamchosera 200,000 house allowance. And kumene koko anthu akuzunzika. And akamapeza ganyo ngati imeneyi yomapita kukalembera, kukalembesa mayeso ndi kukayang'anira mayeso, even kukangopereka security, akamalandira ndalama zimenezi zimakhala ndalama zokuti ziyathandizire iwo. Koma akuluakulu aku army aabera asilikali ndalama zawo. Uwu ndi uthenga weniweni. And pena pake muzimva chisoni inu akuluakulu aku polisi, muzimva chisoni inu akuluakulu aku army komanso ku prison, muzimva chisoni mukamayang'ana asilikali, anthu amene wawa welfare yawo sili bwino, kuchokera ku salary, kuchokera ku ma uniform, kuchokera ku ma benefits, even nkhani ya ma promotions. Madera atatu amene wa ku prison, ku polisi ndi ku army kuli manyaka yokhayokha, anthu akuzunzika koopsa. And when it comes to ma promotions, mukuchita promote abale anu okhaokha. And script imene ikha anayiyambisa ndi ndani ku army ko? Script imene anayiyambisa ndi ndani ku polisi kapena ku prison? Koma mukupweteka anthu amene ali deserved kuti akhale ndi pa promotion yabwino, akhale ndi package yabwino, ma house allowance yabwino. And yet inu akuluakulu amene mukuyang'anira ma institutions amene mulibe nazo ntchito kuyang'anira moyo wa asilikali. And one day you are going to pay for it. And I can assure you kunena kuti Malawi yake CMA komanso Mulungu wake CMA kuti muzipitiriza kuzunza asilikali. It is very very pathetic kunena kuti Malawi is the only country in the region imene ikuzunza asilikali amene alibe nawo ntchito asilikali. Inu zoona, a MANEB alembesa mayeso ndikuachita hire asilikali ndikukabera ndalama zawo? Ndi zoopsa kwambiri. Sitikudziwa kuti maujeni madera ena, ma barracks enawo abako ndalama zingati, koma kumvera kokha ndi 28 miliyoni imene yabedwa, kuabera asilikali amene akuzunzika m'mabanja mwawo, amene alibe house allowance, amene alibe madzi, kumalephera kukagula mapampo amazi kumvera kuti anthu mwina apezeko moyo wabwino. Ma toilet amangonunkha. And madzi akumene koko kumene amakatungako ndi madzi okuti alibe chitetezo chokuti ndikumpasa munthu umoyo wabwino. Ndi dziko lomvetsa chisoni limene atsogoleri ache atanganidwa ndi kuba, komanso atanganidwa ndi kumanyamula anthu kuchokera nawo ku Mzuzu, ku Dowa, ku Lilongwe, ulendo nawo ku Blantyre. Ati Blantyre ikangozaza, anthu agomere kuti koma abale, munthu uyu ndiye akufunidwa. Kumachita kulankhula mwathamo kunena kuti ine ndizawina, ndizawina, ngati kapena mavotiwo anthu akuvotera kale. Ndi pamene timungadziwe kunena kuti msonkhano wa PAC umene umatchedwa kuti 6 all inclusive stakeholder, anthu akana Smartmatic. Anthu akunena kuti akufuna zisankho za manual, chifukwa mmene akupangira a MEC komanso a PAC yo, anabweresa anthu amene anali kale ndi mayankho. And cholinga chinali chopeza njira zokuti tikhale ndi chisankho chabwino. Koma zomvetsa chisoni zonena kuti anthu akati akalankhula, kuchita present imene akonzekerera za chisankho, akamafunsidwa mafunso amaziya amayankha mozibakira, kukhala ngatinso anthu amene abwera ku stakeholders ko ndi makape, monga mmene imachitira polisi, mmene inachitira MEC, kukhala ngatinso mene anangotiyitana kuti akatichite dictate zimene iyo akonza. But you must not forget kunena kuti this is a democratic country. Anthu ngati malamulo ena sakuafuna, you need to adhere to that malamulo ena. Mwachisanzo, ku Kenya uku kunachitika lamulo limene anthu sanalikonde, kunachitika ma demo, ndipo zimenezo zidatheka kuti lamulolo analichosa. Chimodzimodzinso kuno ku Malawi, anthu akunena kuti sakufuna Akufuna Smartmatic komanso akufuna auditing. Ndi nkhani zazikulu zimene zinamanga nthenje kumeneko. Ndipo khala wina afune asafune, koma Malawi yanena kuti Smartmatic sikufunika. Andiso chenjezo langa lina ndilopita kwa inu a opposition. Tinaona ku PAC kuja kunena kuti zipani zosusa simunali above the occasion. You did not rise. Mmakhala ngati ndinu ana, mmakhala ngati akuchitani ambush. Instead of standing and talk sense, mmaoneka kuti inu azipani zosusa, sindikudziwa kuti kapena mwina mmakhala mutalandira ndalama kale, kapena amakuopsezani, kapena mmaopa unyolo, koma ndi ochepa amene achipani amene amayima ndikulankhula mwamphamvu. Enanu mmangokhala ngati akuthirani madzi ozizira, ndiye mukufunafuna bulangeti lokuti mufunde, muzimva kutentha. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti muwapwetekese Amalawi ndi inuyo a opposition, chifukwa mwafasa kwambiri. And ineyo ndi madabwa akunena kuti all this time mmadziwa ma areas amene inu mukufuna, areas of concern amene mukufuna kuti a MEC achite rectify, koma ayi, mmangokhala mmadikira khaya a PAC yo kuti ati ayitanise msonkhano. Nthawi yonseyi simunathe kuwalembera a PAC kapena kuwalembera Amalawi Electoral Commission. Tikakufunsani mmanena kuti samamva. Ndiye sono ngati samamva, why are you not taking the matter to court? Why are you not writing international community kuti adzidziwa kuti kuno ku Malawi zisankho zimene ziti zichitike ndi zachinyengo? And ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati simupangapo kanthu, mudziwe kuti anzanu amenewa ali ready kukutakatani. Izi ziyakukakamira zi Smartmatic, even olo kwawo kwawo koziwa democracy ko, Elon Musk komanso dziko lonse la America, ku Venezuela, Britain, Germany, ayichita blast system imeneyi yogwiritsa ntchito ma EMDs kuzoera ku kampani imeneyi ya Smartmatic. And ena aku MEC akufuna azizibakira, kumakhala ngati chisankhocho ndi chawo, kumakhala ngati iwowo ndi amene ati azikavota pa sigulo. And even pakale pano pakuli verification exercise. Mukapita kumene koko mukapeza kuti munthu ukayika chala chako, information siyikubwera. Information ikumatuluka pukhapukapo wa ku MEC ko akayike chala chake. Ndiye ndi voti ya mtundu wanji imeneyo? Ndi voti ya mtundu wanji kunena kuti munthu munyaki wa information chala chake chizikakana, koma chala cha munthu wina ndiye chizikatulusa information? Kungoziwiratu kunena kuti kumalawi kunoko katangale ali pasogolo, kuba ndi kumene kuli pasogolo, ndipo chilungamo kumalawi kunoko sichizapezeka, makamaka kwa anthu osauka, mmenenso anthu akuvutikira kuti apeze chilungamo m'makhansulo mwathu. Ngati kubalaka, ku Lands, kuli atsogoleri amene akuba kwambiri. Kuti munthu akalembese malo ache kuti amupangire lease, ndiye kuti munthuyo 1 alipire 130,000, komanso ahonge akumeneko kuti apitenso akamuonere malo achewo, apereke kafiyero kumenekonso. Kumapita matimu osiyanasiyana, alipire ma allowances, ndalama zochuluka. Kubalaka ndi kumene kuli katangale koopsa, katangale. And ineyo ndimamva chisoni kwambiri kunena kuti even Anti-Corruption Bureau yathu is not working, does not have the teeth to bite, chifukwa ikanakhala kuti Anti-Corruption Bureau yathu is working, anthu oyambirira kuwagwira ndi akubalaka. Kubalaka kumene kuku kuli chinyengo kwambiri kwa DC, makamaka ku Lands ndi kumene kuli chinyengo, anthu akuvutika kwambiri. Kodi munthu wakumuzi akakupaseni inu ma allowance, iye tini ntchito yanu? Akakupaseni inuyo fuel, iye tini ntchito yanu? And you are there kuti muwathandize anthuwo. Even ulo nkhani zomwezi zokuti anthu alembedwe ntchito za uHSA omwewa, mukapita ku Balaka komanso ku Ntcheu, akuluakulu akumeneko olemba za ntchito akumachita demand 1 million. Akakuchosera ati kupereke 700 kapena 600 1000 uwapase ati akulembe ntchito. Mmalawi muno ndi dziko lomvetsa chisoni. Chifukwa chani? Tili ndi usogoleri wokuba, tili ndi usogoleri wovunda, usogoleri umene sukulabada china chilichonse, kungoyang'anira za iwowo. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni abale anga amene mwina simukudziwa kunena kuti PAC itayitanisa meeting, anthu anakana nkhani za Smartmatic, akufuna chisankho cha manual. Ndipo izi mukapitirira, ife tikuyitanisa mademo, monga amene mwamveranso kuti kumzuzu kuli mademo Lachiwiri. Likubwerali tiyipangisa mademo, komanso tipite ngakhale ku khoti kuti anthu akaziwe chilungamo. Ife sitikufuna zisankho zachinyengo. Munthu amene akuyenera kuwina akawine, osakhala moberaya. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Bon Kalindo lero lino pa 23 May 2025. Tachitani ndemanga, timve kuti maganizo anu pa zimene ayankhula Bon Kalindo ndiwokuti chani.